Чылайранпа кӗтнӗ ырӑ та ҫутӑ уявсем сисӗнмесӗр иртсе кайрӗҫ. Халӗ шӑпах вӗсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Уяв каҫӗсемпе кану кунӗсем еплерех пулни ҫинчен паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Ӑҫта мӗнле хаваслӑ пулӑм иртнине кӑна мар, коммуналлӑ хуҫалӑхӑн тата ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ унта. Уяв кунӗсем республикӑра пурӑнакансемшӗн чылайччен асра юлӗҫ. Юлашки 10 кунта 2000 ытла мероприяти, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе концертсем иртнӗ. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсан вӗсен шайӗ ӳснине палӑртмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ сӑлтава пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем чакнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫула лайӑх кӗтсе илтӗмӗр, вӑл ҫавӑн пекех вӗҫленессе шанатӑп терӗ. Уявсем вӑхӑтӗнче медицина ӗҫченӗсемпе йӗрке хуралҫисен уйрӑмах сыхӑ тӑма тивет. МЧС ӗҫченӗсем ултӑ ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ. Сыватмӑшсем ятарлӑ графикпа килӗшӳллӗн ӗҫленӗ. Сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене медицина пулӑшӑвӗ илме сахал мар ҫын пынӑ. Чылайӑшӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ҫисе сывлӑхне сиенлетнӗ. Ҫулсем ҫинче вара пӗтӗмӗшле илсен юр ҫуса лартнӑ пулин те лару-тӑру пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Коммуналлӑ авари пулнӑ ултӑ тӗслӗхе шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансен йышӗ пысӑкланнӑ. 264 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен нумайрах. Чи малтанах ҫуралнӑ Шупашкар хӗрпӗрчине киле янӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.